is Mrs. Siobhán, agus tá chun tasnú le giotúbog top chumdóireacht as bhaint. Rugach agus tógach a gahar Chorcaigh mé. Áit raibh nascláidir gom leis an abhainn a gcónaí. Héing suas an abhainn sin, go rialta, chomh fada le cúlcabhair, áit raibh teag má hantais móthirí ar bhrócht na lí. Ag dul siar an bóthar arís, thugam ís cuairt ar mo bhaintear I réalaí, Deirinn achras, agus ó dheas go dtí mar faoi Russians Islí bhán. Chahas tréimh sí fada in Ngeltacht Fúscaí, agus chuig na cnic, na crín, is na hainnecha go mór a bhaimar. Is Mrs. Siobhán Ní Dhuinnín, agus I láthair na hóra is Mrs. an rincar cónthach an sás san Ionad Cultúrtha. Ceantas na ceiste is minicí a chuirtar orm ná, cad asait. Agus braham bhfuil gá rud a gceist leis an ceist seo, rud a bhain a bhaineann le áit, agus an rud eile a bhaineann le céirbhíad do bhaintear nó do bhreabh. Taíonn an ceist seo go mórlam, mar is dóilm gur le rion sé an tácht a bhaineann le áit agus lenar síonseir, nuair táid de géirí nascna chur chuúla na chéile agus aithne chur chéile. So tá an seo I nómh chun leabhar libh faoi máistreachtas a bhaineann le háit agus faoin obair a bhaineann leis an tréimhse cónthach. Is ealaíontóir rinne mé. Is é sin le rá go bhaineann mo chuid saothar le rinne cáimseartha, agus go mím ag úsáid an corp chun an saothar sin a chruthú. De an ná bíonn léirú beo gceist san Áirclann, nó uaireanta eile a mo faoin air. Ach bhím ag cruthú gearras gan áin comá, so tá chun písíní beaga dóibh san a heaspáint níos déanaí. Tharraing rinne cáimseartha mé mar braham go dtugann sé seanstait do haithí mar rinne a chuirniúil ó thaobh na scéalta, tuairimí, políocht is meoin atá ag an nine faoi le agus atá ag pobal faoi le. Le rinne cáimse is féidir do bhachna bhíanamh ar an saoil sa lá atá nó bhain agus ceistena a chur faoi. Tuis go úsáidir an corp chun na rudaí seo a chuirniúil, tá ceangailt daingean ag an obair le metáin, DNA, cricin, feol, is an sprid nádúrtha a bhaine leis an gorp. Braham go dtugann rinne cáimseartha spás an lucht féchanna a dúirimí féin a bheith acu, is féidir leis a bheith siamsúil agus tóchar ag smaoinemh ag an am céanna. Buine céim amach sa rinne cáimseartha is sasana sa bhliain 2011, bhí an tréanáil dírithe ar theicnící cosúil le rinne clásicach, Graham agus Cunningham. Is óilm gur dhéann mé aiste a bháin I ré le linn na céim ar fad. So, bhí sé díú ar an rince, bhí sé rince ar feadh 6 nó 8 nuaire in aig an lé, agus bhí sé díanach fiúntach. In dhiaidh sin drastal mé ar choláiste na Ollscoil Luimigh chun máistreacht dhéanamh sa rinne cáimseartha arís, agus ba dheis úntach é sin máistreachtas Chruinne arbeirt. Buinn máistreachtas is mo chuid saothar leis an diampaireacht, is an sabras a bhaineann le háit. Buinn máistreachtas is mo chuid saothar leis an diampaireacht, is an sabras a bhaineann le háit. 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 Is an sabras a bhaineann le háit
Is mí brí atá leis an bhocail áit, maidir lom héin buineann sé leis na smuointe, na mathúcháin, na cuoine, cín agus an tauliacht a hagan chun solis nóair os glítear na céadfaí agus nóair suúan an corp an áitisteach. Is an corp an tábhar a dhéanann ceangail idir an domhan mór shimplaring agus an saoil is stiganin. Nóair a bhím ag rince las má, ní bhíon éon do las agam ach aitheantas a thuairt don sná a cheanglíonn le chéile sin agus leis an domhan ar fad. So an bhíonn se caite chahas mí I fógs den sasna in aice le Dover. And seo an áit, so tá sé anías an, bhí sé anías an mo chahabhan. An nuair bhí san bhí sé gobar le muintir na háite ag éisteach leis na scéalta bhí acu a bhain leis an Warren, seo an Warren áit fion cos farige in aice an bhaile. Dhéanas ceardan na daoine chun an nasc atá idir an corp agus an áite oscailt, seo dus na daoine bhí ag an Geardlan. Agus dúirt daoine gur thugan obair sin an deisdóibh muoilú sios agus go bhraithad ar go raibh siad mar chuid den áit. Tá hain sé sin go mórlam. Sin ceantas nóir dí is táchtaí is socha Damhsa ó thaobh an obair seo. Bhís ag obair le geolaí nó fadas sa bhí saoil a Melanie Riggy an taime atá arthaí agus croí mar geascnáin le chéile agus seo giota beag de is féidir le go Melanie a thoisint. The sea at Folkestone and also down towards Dover, so it's sort of draining outwards and eastwards. So there's all these different movements occurring that are shaping the landscape and the rocks that we see around us. So ag an trá seo den chleachtas tá gágam leis an nasc idir áit teanga is corp a dhéanamh níos daine. Braham nach féidir idir jaú a dhéanamh idir áit agus muintir na háite, agus bhí sé ríthócht ó Damhsa aithne a chur ar Chruinne, agus daoine a thuirt le chéile an is goméidí sin an rinc coimsirtha a bhlaise is a phríal. Spráid na rudaí seo mé chun an tréimhse cónach a dhéanamh I Mós Crí. Agus chuig siad a bhain ar an glár atá cruthaithe gom lem Fortnéirí. So thosnig an tréimhse cónach I mí dhear fór, agus leannig sé go dtí mí bealtaine. Mar a dúras tá clár cruthaithe gom, I gcóir lem Fortnéirí a chur ranga, ceardlanna agus taspáinte si ar fáil don Pobal. Tá muoinú don tréimhse cónach tagatha ón gcóir le ealaíon, ifig ealaíon na cóir le cúnta Chorcaigh agus ealaíon na Gaeltachta, le tacaíocht cóchinál ón Ionad Cultúrtha. Is iad na ranganna do chuoine fásta an chéadrod a dhéanas mar chuid den tréimhse seo. Tá grúpa áling 9 ó ban idir 3 is 8 ó hain a hagan le chéile chun rince dhéanamh. Bíon an sprí going agus ní bhaithá rang mar sin an éonáid teile sa tír, tá sé ráite gom na daoine agus bíonn siad do muoinem le cliaon ó whatever agus just ní bhaithá an iver agus na daoine agus an réimse leithin sin comma. Tá sprid áling sa rang agus bíon annachreacha going.
I láthair na huair tá mé go bhú tugur cruthach de dhégóirí bheith ar siúil an tatan seo chuing. So bhí sé gobar leis an idirbhíon bhfuil ag lá se goblatain agus mé lá an gcuirigh is Scoilmhuire déanamh module rinciló so seo iad sa pinúir agus beag an taspáintas ar siúil sa pinúir an tatan seo chuing. Beag méid déanamh choreografíocht ar obair nua le dtína óga ón gceantar agus be méid ag díriú ar cheisne a bhaineann leis an eastair persanta atá ag gatainna có tríd an gceantar agus ag fáil an glúiseacht a bhaineann le taistil cos bhfuil le rit léimt siúil is rulla. Beag rince ceol agus ealaíon fitte fuaite le chéile sa taspáintas. Tá mé gobar leis an ealaíontóir ó chuúlé Féile Ní Dhuinnín agus be méid déanamh Dámh as pápéir is éadach is ag úsáid paint chun pictóirí móra a chruthú leis an gcorp. So tá síle agus ífatrééis cad a chuirtó paint agus mes mór dhéanamh sa pinúir. Chomáile sin be méid ag comhbrú leis an rombadóir Salamh Kelly ó Rálaí ag déanamh fisrú ar cheol tubchumtha. Mar ealaíontóir creidum go bhfuil sé rítheachtach má thaachta sa oscailt agus cruathuairt do dhaoine óga I brú am theanta chun a léirú ealaíonta féine aimsiú. So ar an tríú lá is fiche do bhí na fiabhra sin dé sahar an seo chuing beag lá mór rince going chun deire a chur leis an dogra agus chuig na rán fáirtithe a go dibre I láthair an san nonad. Comáile sin beag ceardan ar siúil le Ríocht Aontaithe agus Gearras Gnáin á Haspáint. Beag fáilte rah cách tacht agus ceardan rince dhéanamh leis an rinceoir mar doras is choreografí Ríocht Aontaithe agus a Gearras Gnáin mó ruin a eiscint beag sé á Haspáint ansa. Is Gnáin áling mó ruin a thugan ómós do bhná a thug a gcuid páistí le Gaeilge agus Deirinn Siobhán spreige an Gnáin don chluain seo. Iníag na hócáide sin beag mé ag dul ar campóirt timpeall an cheantar chun ranganna a bhhainnis na bonscoiline. Agus is brailm cuairtehuirte scoiline de friúla. Bhíos mar chórinceoir le Laura Murphy ar feadh 2 bliain nuair bhí sí mar rincear Conchúir sa Firkin Crane I gcathair Chorcaigh. Bhanig mé tugur rince do bhuachalí idir 8 mbliana agus 2 bliain 10 díos sa Firkin Crane a bhar ar feadh 3 bliana. De bríomar ar siúnscanmh éagsúla ar an stáite mar chuid do bhliain na Gaeilge agus ar an bríomhráid thuaig. So seo iad na bhuachalí lán de Chruinne. Chur an béim ar comhbrú le ealaíontóirí sin an difriúla agus bhí mar gobar le commodóir, dearthóir agus pottere. Chruthí mar clogíní beaga agus fiidir a haint sa rid le linn an taspáintas. Cuireann sé únár a gcónaí go bhfuil na bhuachalí seo agus leanaí eile na measc lán de cruthacht agus fuineh ach an deisiúir dóibh scuile amach. Beag mé comhbrú le mútóirí áráníochta eistin gheall I ré an tréimh seo agus tá ag súil go mé den an sefras atá sa cheantar ó thaobh áráníochta de a thuirt le chéile le glúiseacht agus le rince. Is dócha go bhfuil nasc faoi le ann idir áráthe agus rinceoirí tuisc go muineann an dá orm leis an gcorp féin a úsáid mar uirlis. Bhí tuna chur mór ag an áránaí a Mantín Kathleen Deneen orm agus is cuiinm go raibh anmheasca ar na hárán is na hárátha an gceantar seo. Is brailm féin cúcúín le míhála luasa agus an tárán ceantar glas bhuaisrí a chanan mar na chéalachar. Is dócha go dugan cuidbhados na hárán léirgus ar an slí ina bhfuil an tíorthach seo tar éis do le bhaim ar Chruinne. Ag deire an campóirt filig mé ar an onad agus beag camparince eile going an sa camparince na cásca le rud fórte óga eisna gheall. Be míid ag crothú séthar chun chlásúr a chur ar an tréimh se Conchúir. Agus caiigh mé rá go bhfuil méid súil go mór leis an dogra le heisna gheall. Dibrig mé mar choreografí ar Sean Nós leis an áránaí Síle Denvir ag Éigse Dhiarmuidín 2017 agus buinis antainebas a bheith gobar leis na rán fáirtithe as na Gaeltachtaí éagsúla ach go háir na rán fáirte eisna gheall a bhí béasach fistrach is comasa.
Idir mína nulach agus seo bhís ag díú ar rá dhears gonán a dhéanamh leis an scanánaí Dermle Baker, an Commodore Fiona Céilethir agus bhí tá dónló Céilethir ag tuair takeíochtúin chumá. Táimid de crothú rá fórtráid le bairt ealaíontóir áin amháinhin inún Chruinne agus mar na Céilethir ag gil na martra. Táim díor críochna le tafadaíanamh ar an ceann le máire agus beag siad le feiscint ag deire an tréimh se chunthach ar an ceathrú lá de bhí bealtaine. Ar an ceathrú lá beag méid tas baint na gcearras gonán agus an obair le eisna geal ach cumáile sin táim ag déanamh forbairt ar rinne éanaar a hagan ón áite agus ó áitena eile chomá. Agus nuair bhím ag crothúir ag an don áhaclann is socha bhfuil sé táchtach Damhsa rudí a thuairteisteach sa stúdio a hagan ón rudí nádúrtha socha, so hagan ón nádúr, so tá an cloch tám tréis tasnú leis an cloch seo agus táim ag úsáid an cloch seo chun glúiseacht a chruthú. Tá sé trom, tá sí trom. Agus actually bhris mé an méir seo mar hit an cloch ar má lábhain. So níana mo chun mórránaí an ealaí, but bliain ó hin bhíos i mniúra chunta íomhálaí ar phréimh se chunthach agus lábhain bhíos ag siúil agus tháinig mé trasna ar an gcloch seo ar halamh Lord Rose. Tá ceisián mór i mniúra agus tá Lord Rose na Conia. Déad fárá gur scúb mé an cloch. nó gur heasta gohí teach leom. Agus is socha ó bheith ag obair leis an diamplocht tagan ceistena chun faoi únéireacht talún, freigracht agus éireacht. Agus beag mé déanamh díonmhachnamh ar na téimí seo. Caithfidh mé rá de bhéir mar táim ag obair le háit agus le corp. Tuigim nach ling an talamh agus go gcuireann an talamh fáilte roimh ga chéile. Braham go dtugann an obair go léir a dhéanam, is é sin an obair leis an Pobal, an obair a dhéanam le ealaíontóirí eile agus go háirithe an rinne a chraithím féin. Go dtugann an obair seo an deisdóing muoilú síos. Nás go chrathú leis an diamploch, agus meas agus aire a bhuascailt don talamh agus don chorp. Chun críochnú suas ba bhfuil am gearras gonán i dhéanas i maiile cholaigh a haspáintíomh. Rathanach an tanamtá ar agus chraithfidh mé é le mar fór an ealaíontóir Ionad Ní Dhuinnín.
Croí Glan.